Nilhah pha khat ne, lim in hi tuni a hi video chomcha khat in sem u tivin. Chu video chu i sem ding u chu hi a le. Litan hung kiboi a, pasal khat houlimna a seina chu, chu pen chu neo khat, ka u te ham kahin le doh sen. A chin chai vang chu, lhung ke, hetna cha cha chu khan le doh sen chu chu. Tuni a hi, ana ve khom u tivin, ana kihoulim khom u tivin na. Chu thu chu, ka lai pa chun ipi asei ham, ti ho chu ana ve khom ta diu te. Ipi le video hi sei sao ta louvin. Video hi ana pan pai u tivin, lai a houlim pa thusei ho chu ana ngai khom u ti o. Chulai a video a asei pa hin ta asei hi na. Zeliangrong Inpui future ding kivet ding mong ahi. Future ding chu nang na kisem lou le kon asempi ding ham tia hi asei hi na chuban le ama hin asei kit na hin. Min asei man a na sem ding ahi pon, min asei man a na bol ding jong ahi poi. Min eitilsetna ho i chepi lou ding ahiu, tia hi asei hi na chuban le, asei kit na chun volunteer hong hi i kisem u, apha poi kati na ahi pon, i kisem diu, khosung guard ding, khosung aboi le aveng ding mong ahi, aveng ding mong ahi nai tia hi asei hi na chuban le asei kit na hin, kho khat le kho khat kinah man a, galpi sosah lou ding, Sareikhong jukham ho le Litan judon ho kinah man a, Kuki le Naga gal sosah ding ahi nai sai poi, adih poi, tia hi asei hi ama hin na. Chan chu, ka hetna lai lai, hetna lai lai chu chu khan le doh hin tabang chu hi in. Umdan hi, akipat na chu, eiho nong in hi asu kei ding hin, Sareikhong jukham to Litan jukham jeh a, hitabang hi Kuki le Naga gal hi sodoh sah lou ding ahi. Chi adih poi, tia hi asei hi ama hin na. Chuban le mi tilset man a thil bol ding ong hi pon, min tilset lou man a thil bol lou ding ong hi poi tia hi asei hi. Umdan hoi ta i gel a le, chi koi tilset ham, kon asuhset na, kon abolsah ham ti ho ong hi het thei ahi tan na. Ajeh chu, amaho hi atilse um ahi in. Atilse chu koima dang hilou ding ahin, atilse chu Meitei esan ho mama hi ding ahiuvin. Amaho hin, eikap thei lou phat na video masa dang a kana sei te in, amahon eikap thei lou phat na hi, ukeng ne ho hi, ahin til uva, lai kona ahin til na ban uva, gal hi hung boi pan ahin. Chao ka kona chu kithat tu, kiman tu hung kium, in hung kihalpi, galjam dimset kium kit, amaho galjam dimset um kit ahi na. Lai a upa pa houlim hi, adihna chan tah khat um ahi na. Aman, mo a, amahon mi ahin tha masat jeh a chu, eiho jong tabang a chu i hung kipat u hiuvin. Amahon eithat lou hile ipi dinga, amaho to eiho chu ga kiboi di kinom nai sai lou ahi in na. Amahon ahin bol jeh a chu eihon, hita chu gal kipat khum ahin. Amahon eibol hilou gal hi pat hung pat lou diu. Chuban le, i kakap hung i kap to lou kihet thiam to nalai ding hi ni. Hinla, atilse um phat na hi i kihet thiam thei lou ahi tan. Chi jeh a hi gal hi hung sodoh ahi in. Aman asei na hin volunteer ho hung sei nge, sem ding mong ahi ajeh chu volunteer ho chu aboi teng le khosung guard ding, khosung nga ding ahiuvin, chu chung hi ding mong hi hi jong le, khat le khat atilset man a chu gal ga bol khum jeng ding ahi poi tia hi sei hi di jong kasei in na, ama sei hi. Ukeng ne ho jong apha um in tin, eiho jong mi tampi kicheng khom ahin, mi tampi chen khom na chu, ase jong um ding ahin, apha um ding mong ahin, chuban le, mi that ngam um ding mong ahin, chuban le, iti ding ham, mi vo ngam kium ding mong ahin, chu chu lou thei lou masa na ta ba ahi in chu, chilang ai chu na, ipi hile, tua gal hi ipi hile, amaho pat hi in, Litan Police Station maya pana, jukham khat ahin vo uva kona vela pana chung kipana cha chu, amaho hin, thal ahin lha khum in, thal hung lha khum a pana chu, hichan gei hung kipha hi na, amaho chu, henge lang khan sei le ama na, sei jong asei thiam mai thei, ga sei thiam got bou hin tin, ajeh chu amaho jong amo hi ahung kihet phat uva jo tin le, chi sanga hi mipi, japi hung het kile eiho, imo diu hi tia ama kiphalam jeh a chi thu jong asei jong hin tin, hi ding jong kaging mo in na. Tama, amaho itia pana hi eiho eidou jing dinga kigo ahiuvin. Amaho hi Aphai chu thipung kati atheng ten sei le. Amahon hi tua Meitei esan ho tobang bang hi lungthim nei ngen chang hiuvin. Chuban le tua amaho thingnoi mi ga kiti le Zeliangrong thingnoi mi nahet soh kei ding ahiuvin. Amaho hin iti lai a kona hi eina gal jing u hin, eina kap dinga eina ti jing u ahiuvin. Hitobang chan geiya chu eibol ahiuvin. Hile tua hi ikikhoi tahtah a phui phat uva hi amaho thim hung kichan go jiu. Khatvei le Kuki ten eikap ve poi ti jiu ahilou lou a poi ngo, tobang chan geiya chu eingo hi ngo la. Athilbol u success lou ding hi akihet diu ahin amahon jong na. Itobang bol jong success lou ding ahiuvin. Amahon itobang eithat u henlang eiman jong le amaho thilbol chu imacha success den ding umpon. Chusanga chun eiho hi eikithopi jong le amaho a dinga lampi hoi jo ding, lampi jong hoi jo ding, chuban le achan diu jong hung um jo ding ahin. Tua amaho hi gangol leuva eiho eikap leu hi akanna ding hi imacha umlou ahin na amaho hin. Chusanga chu eikithopi jo diu ahin. Mua tuni lai kaga semna nom chu imacha nong lai pa thuseina chu chomcha khat a kaga semdoh nom jeh a chu video hi kahin sem ahin. Chua chun kaledoh khel ahilou le kasei khel um a jongle nei ngaidam un lang. Ajeh chu eijong apao hi akilou ahin eijong le u te khat kigoi a aman ahet lai nana, ahet lai chu kahin seidoh ahin. Hijeh a chun kingaithem u tiuvin, kasei khel um a le kingaithem u tiuvin, akit teng le aphat jo dingin ti tau te. Akit teng le hung kikhat jona dingin hoiten jona, ngaidam kahin thum masa jong ahi, ipi, tunia video kaga boldoh thei chu hichan chu tan tin, phat kit dang na video chu min an kimuto tau te, hi jong le bon damsel tau no guys.